พร้อมเมื่อไหร่ก็จัดมา Chapter 27 Englishman I put all the food in my cave เริ่มอ่านก็ผิดแล้ว I put เอาใหม่ Chapter 27 Englishman We put all the food in my cave The cave is safe there The food ไม่ใช่ the cave the food ไม่ใช่ the cave is safe the food is safe ตั้งสติดีๆอ้าวเดี๋ยวนะดูตัวหนังสือดีๆฉันเห็นรอบ We put all the food in my cave The food is safe there The Spanish and Fridays father can go back They can bring the ornament here We give them food and 4 guns in case the cannibals want to attract them again. Then they take the canoe and they go away. 2 days pass when something unusual happens. Friday wakes me up at 6 in the morning. Are they here? I ask Friday.He says, No, but somebody else is here. There is a boat at sea. I go to the top of the nearest hill. I see the boat. It's clear that these people are not friends from Friday's island. The boat comes from a different direction. I also see a ship. I know this shape.The tip is English. I'm confused. It's true that I'm happy when I see Englishmen after 27 years on the island. But I am also worried. The island isn't near waves of English ships. I don't remember any storm yesterday. So, where are they here?Maybe they men are pirates. Maybe they are want to hide something on the island. I decide to be very careful. Friday and I stay in the forest and we watch them. The boat comes to the beach and I count 11 men. Soon I see that they are all Englishmen.3 men have hands tied together. The 8th of the men takes them to the beach. 2 prisoners are calm, but the 3rd prisoner tries to say something. He looks very scared. He asks the men in the boat for something. When Friday sees this,He turns to me and he tells me that Englishmen also eat people. I tell him that they definitely don't plan to eat them. I think that they want to shoot them. After some time, we see that this isn't their plan. The men from the boat start to explore the island. The 3tied prisoners sit on the beach with the men as guards. The prisoners look very sad. Their situation is bad. Low tide comes soon. The level of the sea is low. Their boat is on the sand. They can't move the boat. I hear them say, We have to wait and leave with the next high tide. This gives us some hours. Friday and I stay in the forest until dark. Then I see that the men who stand the guard start to sleep. The 3 prisoners sit under a tree quite close to us. It looks like they are also quite far from the other soldiers.
sailors. We can come closer to them. When we are very close to them, I speak quickly to them. We are still behind the trees, and they can't see us. When they hear my voice, they can't believe that somebody speaks English to them from the dark forest. What is that? Asked one of the men. I hear something. I hear three speak, answered the other. But impossible, a three can't speak English. Yes, you hear something, but it's not a tree. I said quickly. My name is Robinson Crusoe, an Englishman. I live on the island. I can help you if you tell me who you are. After the first shocking moment, one man answered my question. He is the captain of the ship. But after a rebellion on the ship, the captain, his assistant, and a passenger are prisoners. The other sailors want to leave them on the island. The captain says the truth is that there are only two dangerous sailors who control the other is in the group. 80% of them are still loyal to me. If the leaders are kept, the rest can return under my control. Chapter 28. Control. I say, I can help you, but I have one condition. I want the full control over the ship if you manage to get the ship back. The captain and the other two prisoners agree. They give me full control over the ship and over their life. We free the prisoners. Then we go back to the forest. I give them guns and we start to plan the attack. In the middle of our conversation, we see that the sailors who stand guard wake up. They stand up. They charge the three of the men who are near to them. At the moment, we shoot the guards. Then the captain speaks to the three of the men. He doesn't want to shoot them, but they must be loyal to him and help him get the ship back. They agree. We tie them and leave them on the beach. The other three men who hear the shots came back. They see that the situation is changed. We are fine. We have a lot of guns. The situation is bad for them. They also say that they want to be loyal to the captain. We tie these men too. We hide our 6 prisoners in the forest. Then I and the captain have family time to talk to each other. I tell him I'm sorry and he is shocked. He also thanks me a lot of my help. We and his 2 friends are hungry, so we go to my house. I show them the results of my work during all the years on the island. They are surprised when they see what I have. But we don't have much time to explore my home. We have to plan how to get the ship back. There are 16 men on the boat, and we are only 5. First,
we decide to take everything out of the boat. We think that the sailors can send other boat to the island if the men from the first boat don't come back with the next high tide. In the morning, we hear a gun. It's a signal from the ship. After some time, we hear the gun again and again. There is no answer. Then we see that the sailors take another boat and go to the beach. We see 8 men. They all have guns. The captain tells me that 6 men are still loyal to him. But there is also the man who is the leader of the rebellion. The captain thinks that it's difficult to beat them. But I tell him that we have a good chance to win. But we have to do something quickly. The captain trusts 2 of our prisoners. They promise to fight on our side. We have same weapons. We are 7 men ready to fight. We wait for the arrival of the boat. When the boat reaches the beach, the men jump out of the boat. They put the boat on the beach. Then they run to the boat. They run to the other boat. We are surprised when they see the boat empty. They call their friends. They shout. Then they shoot in the air, but it's all unless. Nobody shouts back. The sailors are confused. They don't understand the situation. They start to put the boat in the water again. It looks like they want to go back to the ship to tell the author that there is a problem. When the captain sees this, he is afraid that they can back to the ship and leave the island forever. But 10 seconds later, the sailors change their plan. Now, they leave 3 men in the boat. The other 5 men go to the forest to look for their friends. Chapter 29. Plan. We continue to watch all the actions of both groups. The 5 men in the forest sit down under a tree. They discuss what to do. They argue a little. After a long conversation under a tree, they get up, then they walk to the beach. Maybe they don't want to look for friends. We have to do something quickly. We can't let them go back to the boat. I have a plan. I tell the assistant to go more to the center of the island. Friday goes with him. Then they shout at the sailors. When the sailors hear this, they shout back. Then they go in the direction of the voice. Friday and assistant continue to shout back. They take the sailors to the opposite sides of the island. This strategy works very well. The 5 men are soon very far from the beach. This is very good for us. We go to the 3 men in the boat. We explain the situation to them. Then decide not to fight us. They become our prisoners too. After some time, Friday and assistant return. The sailors are very far from the beach. The sailors can't return soon. We hide and we wait for them. When the sailors return, they are very tired. First, they go to the boat.
they are surprised when they don't find the three men. They call their friends, but nobody answers. The leader and two of the men walk to the forest where we are hiding. The captain and Friday attack them when they are close to us. The leader is killed immediately. The second man injured. The second man is injured. The third man runs back to the boat. Then we all go out of the forest. We run to the boat. The captain speaks to sailors. We tell them to give up. When the sailors understand the situation, they drop their weapons quickly. We decide to tie the prisoners, but we don't tie all of them. The captain traps 3 of men. When we don't tie these 3 men. Now we are 10 men. We start to plan how to get the ship. After some discussions, we know what to do. Friday and I on the island. Friday and I stay on the island. We have to watch the prisoners. The captain, his assistant, and the passenger take the clothes of some of the prisoners. They want to look like them. Then the captain and his sailors take the boat. They go to the ship. When they are near the ship, they speak to men on the ship. They tell them that it is impossible to find the other men. When all of men from the boat are on the ship, the captain shows his face and attack begins. Some sailors are injured in the battle. Only one person is killed. It's the second leader of the rebellion. When the captain has hit ships again, we hear 7 shots. It's the signal. The ship is in captain's hands again. I am happy when I hear the shots. Soon the captain goes back to the island. He tells me that the ship is now under my control. I'm so happy. I start to cry and cry so much that I can't speak. After 10 minutes, I'm able to speak again. I speak to the captain and tell him how happy I am. The captain tells his men to bring a lot of food from the ship. We eat good food. We celebrate our victory and my departure from the island. We drink expensive wine. We eat pork, beef, and vegetables. We eat with juice for dessert. I am very happy when I eat this food again. The captain gives me new clothes. I have โอเค new พอแล้ว clothes. สอบตกนะหนูตก ตั้งใจสิ ที่เรียนไปอ่ะ ไม่ได้เอามาใช้เลยสักอย่างหนึ่งเห็นไหมว่าผลมันเป็นยังไงเวลาอ่านยาวๆอ่ะที่เรียนไปอ่ะเรียนไปเพื่อตอบ เรียนเพื่ออะไรวะ เรียนเพื่ออะไร ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้เลย เราก็รู้สึกแฮปปี้กับมันนะเพราะมันลบชนะ ไม่ได้เลยจ้ะไม่ได้เลย จริงปะ จริงอ่ะฟังดิฟัง มันฟังของตนเองก็ได้ ไม่ต้องฟังสำเนียงนะสำเนียงอะได้อยู่แล้ว อ่านผิดไม่ว่ามีอ่านผิดหลายคำแต่สิ่งที่เราเรียนอะฟังตัดสำเนียงออกเพราะสำเนียงเราได้อยู่แล้วคำอ่านผิดช่างหัวมันเอาสิ่งที่เราเรียนอะไรเรียนต้องทำยังไง
ใช่แล้วไม่มีโทนกับมันไม่เกี่ยวโทนไม่เกี่ยวบอกแล้วไงว่าสำเนียงกับโทนไม่เกี่ยวสำเนียงโทนอ่านผิดไม่เกี่ยวมันก็อ่านต้องฟังยาวๆนะถึงจะรู้ว่าเราได้หรือไม่ได้เราสอบตกเราสอบตก ไปร้องไห้ได้เลยแล้วหนูสอบตกค่ะสอบตกเหรอจริงไม่อยากจะพูดเลยว่าสอบตก ไม่งั้นพี่ให้อ่านจบแล้วอ่านจบไม่ไหวว่ะยิ่งอ่านยิ่งพังตอนต้นเหมือนจะดีฟังช่วงกลางๆฟังดิฟังฟังว่ามีเวลาฟังครึ่งชั่วโมงฟังโลดฟังของตัวเองเดี๋ยวพี่ปิดหนูเปิดของหนูอยู่เปิดเลยคำนี้มันอ่านว่าอะไรยังมันคำอ่านไม่รู้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวบอกให้ฟังก่อนฟังว่าทำไมถึงสอบตกก่อนเราเรียนเรารู้นี่ว่าเราเรียนอะไรเราเรียนเพื่ออะไรเราเรียนเพื่อจะอ่านแบบอ่านหรือเปล่าโทนไม่เกี่ยวสำเนียงไม่เกี่ยวเพราะเราได้อยู่แล้วเราออกเสียงชัดเป๊ะเวอร์มากอันนี้ผ่านแต่ที่ไม่ผ่านคืออะไรที่ไม่ผ่านสำเนียงออกเสียงคำภาษาอังกฤษพวกนี้ผ่านมาตั้งแต่ปีแรกแล้วคำพวกสำเนียงแต่สิ่งที่ไม่ผ่านคืออะไรเราเรียนปี 4นี่เราเรียนอะไรมันชนะปี 4แล้วเหรอใช่ปี 1ปี 2ปี 3ปี 4นี่ปี 4ปี 3จบไปแล้วนี่ปี 4นี่เริ่มปี 4แล้วเราเรียนอะไรคะอันนี้ไงเว้นวรรคฟังโดยรวมฟังคำอ่านผิดพี่ไม่ว่าเดี๋ยวสอนให้เพราะมันยังมีอ่านผิดหลายๆอันอยู่แล้วก็อ่านสมาธิไม่ค่อยได้อ่านคำ for เป็น of the ไม่มีก็ไปเพิ่ม the ให้เขา to ไม่มีก็ไปเพิ่ม to ให้เขาอ่าน he เป็น we อย่างเงี้ยพวกเนี้ยคือสมาธิแต่มันอันนั้นเล็กน้อยแต่สิ่งที่มันไม่ผ่านเลยคืออะไรไหนบอกมาหน่อยสิทำไมถึงไม่ผ่านไม่เกี่ยวกับสำเนียงไม่เกี่ยวกับโทนเพราะสำเนียงกับโทนเราดีอยู่แล้วมันราบเรียบมันต่อสู้กันมันไอ้นี่กันเราก็ราบเรียบกับมันจริงมันก็ไม่เชิงราบเรียบหรอกมันเป็นแพทเทิร์นแล้วมันสะดุดเยอะมันมาเป็นคำเพื่ออะไรเนี่ยเป็นวรรคนานมาเป็นคำI tell the captain แรกนี่เราอ่านมากี่บท27ถึง29แรกโอเคหลังๆฟังหลังพี่ทนฟังไม่ได้พี่ว่าถึงก็ต้องปิดเดี๋ยวได้ไปเปิดให้ในช่องเชื่อคนที่เขามาฟังเขาต้องบอกว่าน้องเขาก็อ่านดีนะเพราะว่าสำเนียงแกดีไงพี่บอกแล้วไงว่าเราเรียนอะไรเราอย่าไปฟังสำเนียงเพราะถ้าคนที่เขาไม่ได้มาเรียนกับเราเขาจะบอกว่าแกพูดดีเพราะสำเนียงแกดีเสียงแกชัดครูสอนดีไงใช่เสียงแกชัดเสียงแกชัดเวอร์อยู่แล้วพี่ไม่ได้บอกว่าแกไม่ดีตรงนั้นแต่สิ่งที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนี่ยปีเนี้ยทั้งปีเลยเนี่ยเราเรียนอะไรกันวันชนะเรียนอะไรวันชนะเรียนอะไรอยู่มันมาเป็นยอมแพทเทิร์นยังไม่ทิ้งมันเริ่มเป็นแพทเทิร์นและแพทเทิร์นเคยพังด้วยแล้วแพทเทิร์นเสร็จมันก็มา1คำ2คำนั่นแหละ1คำ3คำพี่บอกนี่แกอ่านหนังสือจริงๆเลยนะขนาดลงท้ายพี่อะไรนะตอนจบเสียงจบยังไม่จบเสียงจบเหมือนมีข้อความต่อจบบทแต่ไม่จบคือเสียงมันต้องจบเป็นช่วงๆหรือว่าพี่ว่ามันช่วงนึงมันจบแล้วมันจะต้องเปลี่ยนเป็นเหตุการณ์ใหม่ถูกไหมแล้วเสียงแกไม่จบไงเสียงแกคือโทนคำมันลงแบบไม่จบแกต้องแยกระหว่างไอ้โทนเสียงที่แกพูดภาษาอังกฤษกับไอ้โทนของเรื่องนะเพราะโทนเสียงภาษาอังกฤษของแกมันผ่านไปนานแล้วผ่านไปตั้งแต่เรียนปีแรกก็ได้แล้วเพราะแกปรับเร็วตรงนั้นเสียงเดมเสียงเชอะเสียงอะไรชัดหมดเลยอันเนี้ยพี่ไม่สนใจแล้ว
ขำอ๋อ plan ที่เราเรียนกันอยู่เนี่ย มันก็ต้อง ที่เราเรียนกันอยู่เนี่ย plan เราเรียนอะไร เราเรียนอะไรกันอยู่ แล้วมันเป็นแพทเทิร์นมันไม่มีแบบขึ้นลงอะไรเลย The Captain give เราเพิ่งเรียนกันไปไม่ใช่หรอโทนไหนคะ นิ่งหรือตื่นเต้นอ่ะ หายไปไหนอ่ะเอามาใช้ไหมในหัวมีไหมอ่านอย่างเดียวเลยกูอ่านกูตั้งใจอ่านอย่างเดียวเลยไม่คิดอะไรเลยอ่ะจริงว่าใช่เห็นพอขนาดไอเนี้ยยังไม่ได้คิดเลยอะไรนะอันนี้มันบอกไหมอันนี้มันบอกเฉยๆหรือมันมีการกระทำไหมที่สอนไปอ่ะคิดไหมอ่ะไม่คิดหรอกมัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาอ่านจังหวะ1-2ก็ไม่มีไหม1-2อ่ะ1-2มีเป็นหย่อม คนที่ฟังคนที่ฟังก็สงสัยไปนะคะว่าอะไรวะ1-2คือเรารู้กัน2คน1-2ใช่1-2แล้วก็โทนอะไรนิ่งๆหรือตื่นเต้นอย่างเงี้ยมีไหมตอนที่มันยิงกันทำไมเราไม่ตื่นเต้นกับมันวะก็แกมัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาอ่านไงเนี่ยมันถึงกลายเป็นแพทเทิร์นไงมันนึงมีแพทเทิร์นมาแล้วแถมแพทเทิร์นมาแบบมีสะดุดอีกอ่ะเป็นคำมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้มาเป็นประโยคเลย มันฟังดูเหมือนมันจะดีนะจะบอกให้เพราะว่าอย่างที่บอกไงคือถ้ามันพูดออกเสียงชัดน่ะโทนมันดีมันมีชัยไปแล้วจริงว่าถ้าฟังเฉยๆถ้าเราไม่รู้ว่าเราเรียนอะไรกันอยู่แกก็สวยๆภาษาอังกฤษแกก็สวยๆแหละแต่นี่เราเรียนอะไรกันอยู่ใช่เราเรียนเพื่อฝึกเล่าเรื่องไม่ได้ฝึกอ่านเรื่องเราไม่ได้อ่านใช่แต่ของแกมันอ่านเพราะเลยเนี่ยอ่านดีเลยอ่านดีอ่านเรื่องดีเนี่ยแต่ไม่ผ่านนะคะพี่ว่าไม่ให้ผ่านต้องสอบซ่อมเราต้องซ่อมมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวอีกกี่บทเนี่ยคราวหน้าเดี๋ยวให้ซ่อม30กับ31สอบซ่อมวันนี้ฝึกต่อเอาบทไหนฝึกให้เลือก1บทเอาบทอันนี้ดีกว่าที่มันชนะแล้วอันไหนบทที่29ค่ะ29 plan ก่อนพี่บอกตัวที่อ่านไม่ได้จริงๆเราไม่ใช่อ่านไม่ได้หรอกเราไม่ดูดีๆคำบนน่ะมัน quietly นะไม่ใช่ quickly quietly อ่าน quickly หมดเลยแล้วก็ truth อันนี้เราอ่านเป็น truth อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ truth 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 แล้วก็ useless อันเนี้ยมันไม่น่าผิดเลยมันไม่มีตัว n เลยอ่านเป็น unless มันคือ useless แล้วก็อีกคำที่อ่านไม่ได้คือ strategy อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ว่ากัน strategy แล้วก็มีบางอย่างไปฟังดูที่แบบอ่าน he เป็น b อะไรพวกเนี้ยอ่านไม่มีเดอะก็ไปเติมเนอะไม่มี r ก็ไปเติม r ให้เขานี่ก็ไปฟังเอาคำไหนอันนี้คำว่าอะไรกลัวใช่ไหมargueคือเถียงกันargue เถียงกันว่ามาบทที่29เล่ามาค่ะ We continue to watch all the actions of both groups ไม่ใช่ the both We continue to watch all the actions of both groups. The 5 men in the forest sit down under a tree. They discuss what to do. They argue a little. After a long conversation under the tree, they get up. Then they walk to the beach. Maybe they don't want to look for friends.We have to do something quickly. We can't let them go back to the boat. I have a plan.
I tell the assistant to go more to the center of the island. Friday goes with him. Then they shout at the sailors. When the sailors hear this, they shout back. Then they go in the directions of the voice. อ่ะวันชนะ voice we continue to watch all the actions of both groups. The 5 men in the forest sit down under a tree. They discuss what to do. They argue a little. argue กลัว argue they argue เอาใหม่นะ we continue to watch all the actions of both groups อันนี้ก็ทำเลยอารมณ์ไหนโทนไหนตื่นเต้นหน่อยนึงตื่นเต้นหน่อยนึงเพราะมันมีแบบแอบมองอยู่ตื่นเต้นหน่อยนึงจะยังไง We continue to watch all the actions of both groups. The 5 men in the forest sit down under a tree อันนี้อะไรธรรมดาเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมันแค่เห็นThe 5 men in the forest sit down under a tree. They discuss what to do อันนี้แหละตื่นเต้นนิดเพราะมันมีการพูดคุยกันตื่นเต้นนิด They discuss what to do. They argue a little อันนี้อะไรอันนี้ตื่นเต้นหน่อยเพราะเขาเถียงกัน They argued a little รวม They argued a little รวม4 ประโยคเนี่ย4ประโยค1 2 3ประโยค We continue to watch all actions of both groups. We continue to watch all the actions of the both groups. มาจากไหนวะWe continue to watch all the actions of both groups. The 5 men in the forest sit down under a tree. They discuss what to do. They argue a little. Argue. ทำไมจำไม่ได้มาคำเนี้ย Argue. They argued a little. ต่อไปเป็นยังไง After a long conversation. After เถียงไม่เป็นละมันเถียงกันอยู่ After a long conversation under the tree, they get up. Then they walk to the beach. Maybe they don't want to look for friends. แล้วเมื่อกี้ตัวเองอ่านคนเดียวอ่านเป็นยังไง มันก็แพทเทิร์นไง for friends ไปเรื่อยคือโทนดีออกเสียงชัดออกเสียงสวยอยู่แล้วแต่มันไปเรื่อยนะไม่มีแบบโทนไหนมันนิ่งหรือมันตื่นเต้นนิ่งหรือมันตื่นเต้นเงี้ยไม่มีเลยใช่ we have to do something quickly we can't let them we can't let them go back to the boatเห็นไหมสิ่งที่เราจะรู้เนี่ยว่าเราเป็นยังไงก็ตอนให้อ่านยาวๆนี่แหละนะพอยิ่งอ่านไปเรื่อยเริ่มคิดไม่ออกแล้วคิดไม่ทันเบอร์มันต้องมีสติเราอย่าทิ้งดิเราไม่ได้อ่านเพราะฉะนั้นมันต้องคิดต่อเนื่องไปตลอดเลยจนจบไม่งั้นมันจะส่งออกมาได้ยังไงว่ามันต้องคิดอย่างเงี้ยขนาดพี่ให้คิดแค่2 อันว่ามันนิ่งหรือมันตื่นเต้นแค่ไหนอันไหนตื่นเต้นมากตื่นเต้นมีแค่นี้เองก็เพิ่มนิดนึงเพราะว่าโทนเสียงเราออกเสียงมันดีอยู่แล้ว We have to do something quickly. We can't let them go back to the boat. I have a plan. I tell the assistant to go more to the center of the island. Friday goes with them. Then with him. เนี่ยแปลว่าเราไม่มีสติ I have a plan. I tell the assistant to go more. I have a plan กับ I tell เสียงเท่ากันเลยI have a plan. I tell ฉันมีแผนอยู่ในหัวฉันมีแผนฉันมีแผนเว้ย
ฉันมี I แผ have a นเว้ย plan. I I have a have a plan plan. I tell the assistant มันต้องมีพี่บอกว่าไงในประโยคนึงมันต้องมีอะไรที่แบบมันโด่งๆขึ้นมาว่าใช่ป่ะสักอันนึงมันจะได้มีความสนุกจริงป่ะอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนพี่บอกเราเคยคุยกันแล้วใช่ไหมว่าถ้าเราโอเคแล้วเราไม่ต้องมานั่งจ้ำจี้จ้ำชัยกันแบบนี้จริงป่ะใช่ใช่ แต่เราไม่โอเคไงแล้วถึงต้องมาได้จ้ำจี้จ้ำชัยเนี่ยมันถึงได้สอบตกไงมันถึงได้ตกไง Bing Bing I have a plan. I tell the assistant to go more to the center of the island. โอเคเดี๋ยวพี่เล่าเลยเราฟังนิดนึงเมื่อวานพี่จีมาเรียนละพี่จีกลับมาเรียนจากการที่ป่วยไป4 วันใช่ไหมเขาก็อ่านอีตอน27เหมือนเราอะที่มันมีกระซิบกระซาบแล้วที่มันมี maybe น่ะขนาดกระซิบเขายังอ่านแบบเสียงกระซิบอะแล้วเราอะพี่บอกวัชนะทำไม่ได้นะแบบเนี้ยบอกอยากให้อ่านให้วัชนะฟังมากเลยอะแต่ของเขายังอ่านไม่จบไงถ้าอ่านจบแล้วเดี๋ยวจะให้เขาเลือกอ่านให้ฟังบทหนึ่งสอบบอกเขาสอบฟังหน่อยสอบเหมือนกัน1 บทสอบทำไมเราไม่ maybe เหมือนเขา maybe ใช่เราถามแล้วจะare you here are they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  here เขามาเหรอ are they here are they here are they here แค่เนี้ยare they here เขามาแล้วเหรอ are they here are they here are they ขำตัวเองไงฟังแล้วก็ขำก็ว่าเดี๋ยวคราวหน้าสอบใหม่นะคราวหน้า30กับ31นะเอาให้ได้นะพี่ช่วยน้องด้วยพี่จีลาอีกใช่ไหมคะชื่อลาเมื่อวานวันนี้ไม่แน่ใจเมื่อวานขับรถไปต่างจังหวัด